Muco w'intore. Uno munsi vyo ndabona umengo. Okay, mbere gose. Ubona ari sawa ga mon frère. Kinda ni sawa. Twagera inyuma. Imiriro. Inkuru ya mbere narayemenye. Yego. Nuko sheri wawe akunda sheri. Ndakwera si sawa kwera nabe. Utatubwiye twegeze intebe inyuma. Inyuma kwera. Kidogo. Nga. Haco tubandaniriza. Tubandanirize ko tuzokata. muri we muganda gwaye. Mbira kira muco w'intore. Ega abantu bazokora ngo witwa muco w'intore. Kandi warambatije we nzi kuri pastor. Ange Brielle. Oyi indimi ntitwize hamwe mbabarira ntumbwira. Nukuri kwibana. Ange Brielle Muco. Oh la la. Karira ndarivuge. Chako. Uwundi munsi. La. Inkuru rero ndabafitiye. Namenye uno munsi. Nuko sheri wa Alex akunda sheri. Abasheri babo n'amabanga hubo. Yego nukuri. Ngabo rero jari kintu nabonye ejo bivaye n'amakomantere ya Rendi. Ni miriro. Ari umuntu yayandikiye. Kasoma ka komantere ka mbere yanditse ati nukuri sinobivugira hariya avuga kuri YouTube ati byo nganagura gusa muhungu hari ico twihaye twebwe imiyabaga kumva ko dufise amahitamo menshi iyo bimaze kuba uko uba wumva umengo wemerewe vyose ukibagira ko uri umuntu kandi bihera ariwe ufise igikomere ntavugwa. Wala ibikomere rero biza. Ibikomere bivaye n'ibibazo waraciye n'abantu mwahuye kuko waravuze ati nka sheri wandi basanga kunda sheri wiwe ugacitaye umutima wose rero uvuye. Erega ingorane nuko ntunawutahamwe. Wowe uricaraga uvuga ngo mfise abasheri batanu. Kumba batanu nabo bafise abandi batanu. Kumba muri abasheri hamwe kenze. Kenze? Wowe wenyene urumva ufise kenze. Cushira ko abo bandi nabo batanu bafise. Umva ni buja bafise nka babiri basi. Mana yanje we. Yehe ndakongera yindi ngo muhu no gufata imitima n'umutwe. Ngo n'umutwe udutera kwiyumvira n'ahandi tuzohereza mu kwiruka mu mabarabara tuzira inkundo n'izuba. Ya. Shaka kandi mugana nivyo. Hari ukuntu nyene usanga nyene wewe uri stress deja n'ubuzima. Sivyo uri kurapambana uno munsi uronka y'inzu uronka ya ratio. Mukacu ba stress kandi na wa muntu bana urumva ka message kwaniki niwanyandike aya masaha niwankore iki niki kumbe ari umwe biba bikigendeka. Ari umwe biba bikigendeka. Babaye batatu. Kusara. Nyamubona umujene atangwe gusaza iminkanyari no kubera ivyiyumviro by'ubuzima, ivyiyumviro by'umutima. Noneho nimishatse abantu bamwe mukasanga dread yakorose. Kandi aho rero urumva turacari mu ma message nturageraho umwe akubwira yuko ashaka amahera yo kuja muri salon gukoresha umushatsi, uwundi ashaka inzara, uwundi ashaka ibirato, uwundi ashaka sakame, uwundi ashaka ntumbaze ibintu. Bacikubitwa domane nka 5 ku munsi umwe. Ayo mahera gamuta. Ayo mahera cavahe ko mwiteze ibibazo. Utari mu expert. Nico pass. Nawe nyene ngira biratabika mbere ku. Biratinda bikanka kweri. Hari undi yavuze ati twaramenyereye. Baravyakiriye. Wa mugani wo mukindo bavuga ngo akamenyero kica inkware. Karego akamenyero kishinkware. Kishinkware kweri. Aha rero n'amababa azohunguruka. Nimumfatse. Muco nta komantere waronse none ducishirizeko. Hari izo naronse nuko sino bivuga abantu babona. Oya ntiwovugira hejuru. Canke iziraho nabonye kuri Facebook no kuri YouTube. Oya kweri. Mugaro abantu bagenda bavyirabire sino bivugira hejuru. Harundi yakomase wewe yarahumuje ati hello. Nukuri biracakunda. Birabaho gukunda n'umuntu umwe. Isufi yo kwiga kubumbwa n'ibyo ufise narengana. Yego hariho n'uwundi kuri Facebook yavuze ngo
biracakunda bivana n'intumbero umuntu yihaye. Yes, bivana naho no kuvuga ati je nshaka gushika he nshaka urumva umuntu wanje nshaka ko dushikana hehe. Ya nibaza ko ubu rero urumva urana ko twari tumaze iminsi y'abantu bakundana n'abantu benshi. Yego. Abo urumva mugabo baba bagikundana ntibaba barinjira mu rugo. Baba bakiri muri copinage. Yego canke fiançailles canke yego. Kangira fiançailles ni ababiri. None harajamwo batatu. Tuvyikawushe bazi. Byabaye ndasa ha. Tugeze mu rugo. Okay, twarabonye ibintu byinshi bitandukanye bishobora gutandukanya canke bituma abantu abakundana batagumana ari babiri hama hariho uwa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu kandi aho ni ku makote yose. Ubu rero abavyeyi niho muri turasabye abantu mufise abavyeyi bataraba kumbure ino emission muze kuba partager iyi video kubera yuko ibintu dushaka kuvuga uyu munsi ahanini bihagaze ku bavyeyi. Ariko atari bavyeyi ba papa wacu na mama wacu na banyokuru gusa n'abavyeyi bakiri abajeune mutwumviriza birabaraba kubera ejo bazosohora abana babo ejo bazotegura abana babo ngene bazobaho nabo. Yes, uyu munsi turafise ikibazo c'ingo ziriko ziranka kubera abavyeyi. Papa na mama nukuri turabakunda cane mugabo vraiment hari urengera abana banyu mukabakoteza ibibazo. Hari gisa nk'umwe ngo urukura gerageza kwinjira mu buzima ko intervena ahantu nyene bitari binakenewe sometimes. Kandi turabitahura nyene n'urukundo mufitiye abana mwumva umenga umwana wawe urashaka kumenya ivyo arimwo kandi urumva umwana wawe naho abakuze ugumubona nyene ari umwana ugumubona umenga umubwira ati gira uku vyifate mwuku ishura gutya gira uku ugasanga rimwe biranashikawe no mu mafrigo vraiment hari umwana wawe ukaja kuraba ibintu yasumye umugabo we yasumye cyangwa ukaja gufundurira mu isafuriya ngo urabe ivyo umukazana wawe yatetse we aho babirene. Hari uko hari igihe nyene usanga nyene soit umukazana soit umukwe asigaye atisanta à l'aise mu rugo rwiwe urugo rwe nyene basanzwe babanamo n'umugore. Rego urumva deje umuvyeyi arinze ageraho ucuharura nk'amajambo aba yaratanguye kubwira umwana kuko nibaza ko kugira ngo urinde ushika muri frigo canke urinde ushika mu gikoni kuraba mu enfance hariho ivyo uba warabanje kubwira umwana kwanza ataragira mariage. Utujambo ataragira mariage hari gabo bamubwira ati urya muntu wapi urya muntu ntazoshobora kugutunga ntazoshobora kuguha ivyo wifuza kumbure bivanye mwebwe naho mugeze mugabo urumva ikibazo papa we na mama none mwebwe basi bavyeyi bacu none namwe mwatanguye ibintu byuzuye canke yego ndakuze ndageze kuri 20 amwe araronse umwanya wo kubirondera kubera iki utondeka nanje nkapambana nkaduga etape par etape buke noneho kuburyo nshikana kuburyo nanje shika aho hantu. Yego dufate iyo myaka 20 mwarondeye basi mpa nanje 10 urabati none ngejeje he niko bijaye kandi rero hari ikintu ntatahura igituma tutiga mugarega biragoye kubera buriya kenshi umuntu asubiramo ivyamubayeko canke ivyamushikiye canke ivyo yakuze abona canke ivyo yakuriyemwo noneho. Wowe urabizi ko igihe wagera mariage nawe ivyo bintu byarakubayeko kandi ntivyakuryoheye kubera iki nawe ucuja kubigirira umwana wawe kurya bitakuryoheye niko nugiye kubigirira nawe nyene atavyakira bitazomubako neza noneho bituma baba maraleze mu rugo rwiwe bituma ndazi. Hama kandi hariho rero urumva n'ubundi buryo tuba twareze abana canke tuba twarezwe iwacu nk'abana ugasanga kenshi turagomba guproduza ivyo twabonye muhira. Hariho example zibiri nkeneye ko dukorera. Hariho example ya mbere ya wa mwana yakuze avuga ati je ntegeza kurondera umugabo afise tubane afise ku buryo nzoba ndishyure yuko abana banje bazoronka akazoza keza. Naho ndavuga ati je muhira twakuze dufise bisigura umugabo ntegeza kujako nawe nyine ategeza kuba afise. Rega urumva ico mugabo urumva ni kibazo n'ubundi kigaruka kwingene umwana aba yararezwe. Wowe ingene uba wareze umwana wawe c'est vrai ego wowe Imana yaraguhezagiye urabironka hanyuma urumva uwo mwana umureze nukuri abavyeyi bakunda abana babo cane birengeje defo hari igihe bitabafasha kubera ko usanga uwo mwana wamushize ahantu
yumva umenga ikintu cose akeneye abwirizwa kukironka. Hama kandi ku mwanya agikenereyeko mugabo ukibagira ko imbere muri kazoza ntazogumagaho mu nzi wawe. Sinzi kurabona yuko hari abantu iyo ashatse ikintu ategeza kugishikako haba mu nguvu haba mu kandi ukiyumvira yuko yoba ari kamere cyangwa ugasanga niko yakuze icyo ashatse akironka. Ego urumva rero duhera ubunyene ku bana bacu dufise muri tujya tuntu dutoyi ibintu turiko turabamenyereza ubunyene nibyo bizodetermina kazoza kawe kuko urumva uwo mwana ni wamureka agakurazi yuko ikintu cose akeneye canke yumva yipfuza ategerezwa kukironka. Kumbure wowe urafise uburyo bubasha ariko ntikube gusa no kwiyumvira yuko umwana azogira urugo rwiwe uniyumvira yuko bishobora gushika ntitubibipfurije ugasanga ibintu birahindutse uburyo wari ufise kumbure namba wari nk'umudandaza umunsi umwe birashitura homba canke habaye ikindi kintu ntushoboye kuguma umuha bya bindi swat umwana urumva carondera ingena vyironderera arivyo bya bindi urumva bica bizana ibindi bibazo byo gukundana n'abantu 15 canke nimba warabigumanye ageze mu rugo akazobana n'umuntu adafise byose kandi biragoye ko azoronka umugabo afise nk'ivyo ufise w'umuvyeyi wowe wararonse umwanya wo kubirondera canke umugore afise nk'ivyo muhiri wabo bafise urumva usanga ari hahandi vyanse kubera yuko ikintu yashaka yaramenyereye ko akironka. Sigura asitangura kurondera kwibako amaze kugera muri ya myaka yarakuze ibintu atatanguye akiri mutoya. Erega ntibinakunda kubera ko kwibako nuko baba barabikwigishije. Ni ibintu biga nyene urumva rero ugasanga abavyeyi ntibigishije abana kuba autonome. Umwana wowe waramenyeje ko vyose ni tora. Byose akira uramuha. Ntazi yuko abwirizwa gukora, ntazi ko abwirizwa bizanye ibintu byinshi umwana agakura akarinda agera ko aja kubaka atazi ko ashobora gusasa icumba ciwe igitanda ciwe atazi ko ashobora gukoropa atazi ko ashobora kwikurira isahani ku meza atazi ko ashobora gucana imbabura ngo ateke. Hariho n'abifitiye amakuzine waba ataba yarigeze abona amakara mugo asanga agiye mu rugo asanze ari oblige gukoresha amakara niyo kuziniere yabihari ntazi ningene bayatsa ntazi ingene ateka umuceri mukazi waje nomvugira ejo oya kubera naza kumuvugiza kuja ndazi niyo ariko arumviriza intebe mishaza arito umunsi umwe abakozi iwabo bagende bose hanyuma ca dutelefona ati ubu rero ndi muhira je nyene kandi abantu barindiriye ko baba baza gufungura ibintu nateze ubu rero ngomba nkora isozi ndabasavye mumbwire isosi tomati n'amakoto atanguri n'amakoto atanguri turamubwira ngo okay none intore n'indaje bizintore n'indagara ndabikuye ku isoko nza gutanguza yiki yo mu nyuma twarambaje ati none ya sose byabaye bigaza ati ihorere yari amazi atukura ati yari amazi atukura urumva hari ibintu nyene bitwafekta bivaye na enfance n'ingene twakuze n'ingene abavyeyi urumva bagiye baratworohereza ibintu je ndibuka narigeze kuja ahantu muri vacances sinaje sinza gucisha mwizina ico gihe twari batoya vraiment rero muri famille bakaba abantu batubwiye ati umwana amese no munsi uwundi arakoropa no munsi uwundi ariga guteka umuceri uwundi ariga gukora iki ugare muri ico gihe twitwa urumva wabuvuye kwa mama yake kwa papa urumva byose ari sawa ibyo umukozi byose arabikora retwa numengo ariko araturenganya no gushabura umve gushabura cyane warabwira na mama ati burya rero ino batugiza abantu baba esclave abaneza baraturembeje ati sigaye mesa ati nino kirabazara umve mugabo rero nagenda bikonstate mu nyuma yuko biragufasha au fur et à mesure ugeze imbere ugasanga nyene bya bintu wakora ujye umuhari uramusore kuri abikora biko biragufasha nyene personnellement mugihe rero utabikoze rero ukiri ngaho hasi nyene ushobora kubitahura ukiri umwana ujye ukuze biragoye muco umva ni hahandi umugabo ataha avuye nko ku kazi
wowe uri muhira akakubaza ati none kumeza ni gute ngo natetse icayi turagura umukate noneho canke akakubwira ati none iki cumba tubamwo ni mwisoko ni mwiyarara nibiki ngo ucu telefona mira ati je rero no mugabo ndababwira ariko afata nk'umukozi kandi ndatashe je ngira ntazi yuko ndi umugore wiwe yangize umukozi mugaca mushwana urumva rero genda umukozi naje gukoropa naje kubura naje gusasa naje kugira iki madame none ego nituvuze ngo n'umugabo ntiyo gufasha canke n'umugabo kuri kote yiwe nawe nyene gufasha umugore simpaka umugore abari abikora byose mugakame nk'umukobwa isuku nyene riturange minimum basi minimum tumenye basi gukora mu cumba gusasa ndafise umugenzi muco hanagura imeza umugenzi yagize mariage ntafungura indya umugore atatetse rero ibaze nk'uwo muntu ameze uko ati atwara wa muntu azi ndazi guteka icyayi cyangwa cyangwa gusa nawe nyene ngaho arishira mu bibazo imbere yuko mutwara vuga kumenya ko azi guteka sino namwebwe rero bantu muja kurondera abantu mwubakana murabiyo mubakuye nyimba izo ndazi izo critère cyangwa izo caprice za usanzwe ufise umenye yuko uwo muntu muri kumwe bizoba bizocamwe ntuje kumutestera mu rugo oya kandi nibaza ko harakwiye kubaho n'ico kintu co kumenya ati je umugore ntwaye canke umugabo tugiye kubana avuye he kugira ugende witeguye kuko uribuka turiko turatera inkuru handi ndavuga uribuka ko twariko turavuga tubonye umwana abavyeyi baramuzana ahantu twari turi hama nihagera gutaha baramutora niyagera kugenda ahantu nyene igihe cose merci ego urumva sawa ivyo ntaco bitwaye kuko babishoboye bubikora mugabo ikibazo gishobora kuba mu gihe uwo mwana nawe abavyeyi c'est vrai kubimukorera ni vyiza mugabo kumwigisha kuba autonome navyo ni vyiza kurusha noneho kuko nivyagumuko mu mutwe bikaguma ari ivyo nyene none wewe gashani wamubona uwo mwana ko abasa neza vraiment bataga mbabarira wumve abari clean kabisa umubonye uvuga ati umugore nuwe sivyo none wewe urafise imodoka yo kuzokwa mutwara ahantu hose agiye urafise igitoro cyo kuzokwama umukoresha amakurse yose akeneye kuko na taxi moname hari gihe atayifata kwe hari gisanganye na taxi atazemera avuga ati jewe izo modoka za bleu blanc oya sindi ayati je nakuza mbona muri taxi jewe uraza yuko wewe bacha biyumvira guti waje hanyuma n'ubuzima uwo mwana aba yarakuriyemo hariho abana banywa amazi akanye gusa kinju abintu usanga yamaze uvoma ukarindira ko banza kureka kwera urayabona ngurindire nk'umutuhere oya ajya ntibanywa rero ubirabe neza uzoshobora kugura kinju nka 5 ku kwezi muri babiri uyu bagura cyaka indi kinini none sikijya kinini ngene mvuga 5 kandi ugasanga nk'uwo mwana yakuze muhira hari baguma ku telefone no kuraba ko naronse umushe umva babari urumva uwo mwana ashobora kuba yakuze muhira hari congelateur hari frigo byama yuzuye ivyamwa ibiki ego na canal byumva arahindagura uko ashaka cyangwa ugasanga rero n'umuntu barakundanye urahembwa nk'utumiliyoni 2 ugaca uvuga ati jurya mwana asa neza kandi ndumva atujyayo kuba wowe uriteguye kwama wujuje frigo uriteguye kwama wujuje congelateur uriteguye kwama ufise ico gitoro co kumuzungura n'umwanya uri ready none kuzozura cha PM Café Gourmand ku mugoroba utashe urafise wumva kirenga kirapasa rero barakunda kuvuga ngo amaboko atariha naramukanya kwanza n'umugani amaboko atariha naramukanya je muranda bibona n'izina rya Mungu hari ukuntu nyene yamarevo amwe bisaba yuko rimwe abajana ingorane rero ni imwe bibakundire kurumva ko nyene umva abandi baba barakubiswe n'izuba bazungura umwami ugacona
kubona umwana yaba muri climatisere ngo uyu nyene ukabona agapo karanyerera ati ma aharera aha niho nzonyererera nawe umwana wabandisha inzuba nawe ri mu kubiti n'abavyeyi naho rero abavyeyi baca bana umuvyeyi acaza ati mbe umwana wanje twamurungitse ngo apfiri wawe aho umwana wacu aha yarari ntiyarabayeho neza ati mbe ko atakironka nakaye ko uramaze kuja muri mariage ukaza wumva nk'umuvyeyi mwijambo ukabona ngo arakunaniye ngo zumutugarukanire ego canke ukaza wumva hageze kugaba ngo je ngo umwana wanje ngo yamenyereye kunywa amazi akanye yala ngo muraza gusanga frigo muhira kumwe nawe wamenyereye ngo hama ngo kandi ngo umwana wanje ngo yamenyereye kurya inyama iminsi yose hariho n'agakonjerateri oke barabiguhaye mona ibizoja byose barabiguhaye sawa baraguhaye konjeratere na cuisine kandi rero hajya burya ni piège kweri komeye ni ukuvuga umuvyeyi wakubwiye ati haze hame huzuye ati hajya ahantu hajya uko yarari ino abarika azokwama hiyo mukumera amazi akanyoho runywa namwe yo kwisashe amwe mu ibotike ubona na kibaho wari bifite kagafrigo gato ikangarago urakabona kajya urabazanye kwa rudurugano ugozuze kikamona ivyamwa birava he cyawozuza amagraso ya mo des fois hari gihe tubifata nko kumengo ni ibintu bisanzwe mugani ibintu byafecta noneho mariage ni ikintu nyene c'ubuzima bwose rero mu gihe rero utabigize mu ntango nyene umenye ngene uvyigako yes kandi urumva kubitangura nabi biva sinibaza ko ari nawe bitangura nabi kenshi bivana n'ingene uba warakuze muhira hariho rero urumva tutaranaja no kuri ivyo hariho urumva na kwa kuntu ko gushaka guhoproduza ivyo twabonye canke ugasanga n'abavyeyi bariko baraduhanura uko twobigenza mugabo urugo rwose rufise uko rwubakwa kuko abo bantu babiri bahuye nta bandi nk'abo babiri bigeze babaho umuntu wese ari ukwiwe arisa afise ibintu vyiwe ni ukuvuga uwo muntu mugiye guhura nta wundi wewe nta n'uwundi uwo bigeze guhura kugira ngo mubarabire kugira ngo bibe co kimwe no ngo bibe co kimwe rero urumva bivanye n'ingene umwana aba yarakuze kuva mu buto bwiwe hari igihe usanga bikunze canke bikanka hariyo n'igihe umuvyeyi abaza umwana ati mbe mu rugo bimeze gute akamubwira ati bimeze uku umuvyeyi nawe bivanye na experience yo yaraciyemo akasa muhanura bivanye n'ibyo we n'ibyo yabayemo kandi bitategerezwa gusa gusa tumenye ko imyaka ukwigenda niko n'ibintu bigenda birahinduka uko basokuru bacu bubaka bobo uko tuvyumva sinabo bironderera abagore baramumuronderera yes uyu munsi rero hariho n'abavyeyi rega bakibishaka gutyo yumva umenga yo kubwira ati gira mariage na naka kandi hariho nabo babigirira none byakweri uwo mwana wawe ni bya kantu rero ko gukunda abantu n'abantu batatu bane uwo muvyeyi arakwexije ngo rukundana na naka bana na naka uwo muntu numwiyumvamwe warusanzwe wifitiye uwundi muntu musanzwe nyene musangira ibimanyu ngane wabarawe mufise n'imigambi hamuragiye kubimubwira umuvyeyi ati ntunzanire ngaha ntunzanire ati jya mu mariage ni na naka ugaca ugenda mukabana kubera ko swati wubasha abavyeyi canke kubera ko ico basanzwe bakumariye bya bindi by'uburyo nyene ko yakumenaje akavuga ati ukihenda ibi ukagira mu mariage na naka swati ndakuvuma canke ndaguca mu bana canke ibintu byose wahora uronka nta nakimwe usubira kuronka gasanga ugiye mu rugo kubana n'umuntu udashaka muvyeyi urumva ko umwana wawe ari uri kuramutera kuvuma agenda hanze ategerezwa kubera yuko uwo muntu ntari satisfait ahagiye ntazoba satisfait imana irashobora kubikora nta uzingene bigenda ugasanga barahuje mu gihe n'uwo muntu nawe yabaye umuntu mwiza hama kandi bemeye bose gushira ibirenge hasi muga muri kino gihe biragoye mwana nuwe wihitiye araguhinduka cyangwa ukamuhinduka ibazo baguhitiyemo nawe bibabigoye ashaka intervene imana umugane wawe imana yo nyene n'ibisigaye yo nyene gukora ibyayo ifashe wifashije kubera ko imana nigufata ku nguvu nawe uragira shwa urahitamwo ukavuga uti nanje ushaka ko vyogenda uko rero nibaza yuko abavyeyi nkuko twatanguye tubivuga abavyeyi tugerageza ukuntu nyene ndazi muri enfance y'abana bacu tugerageze kuba prepara
Ego. imbere habo bamenye ati twe tuzokwibaha uku Ego. jewe ndi umuvyeyi sinzokwama mpari kwama ndi ndakubwira ati bana ndakubwira ati iki ni kibi iki ni cize uzokwama umva abana bacu tubashiremo yuko hazogera ahantu baba independent bonyene babe bonyene kwisi hari aka example mura ntanga umwigisha wacu wo muri 6e yatubwiye ico gihe ndibaza hari 3e trimestre yatubwiye ati mwese sivyo muhora muja muri pause mugasangira uno munsi muca aransororeye ejo je ndamusororeye tumuga nihagera kuri build mwese azorabagwiwe amaruje rero mwese azorabagwiwe ati rero foko umwe wese amenya umwanya wa twese n'umwanya wiwe perso amenya ati ebana jewe n'umwanya ngerageje rero ngo banuba ku rugo rwanje ubu n'umwanya nkeneye kwiyumvira ku rugo rwanje nyamara umugabo wanje nyamara umugore wanje ngiye kubijera ukunuku sans commentaire canke ide kanaka ivuye hanze kandi nukuri turatahura yuko abadukuriye barafise ibikomere byabo bakuye kwa sekuruza kwa banyokuru birabashikira natwe birabadushikira ubu rero urumva hageze hode nitwe tuyifise basi namba abandi byaranse tugerageze twebwe uyu munsi dufise ibintu byinshi dushobora kurabira turashobora gukora amahoshesh umuntu akamenya ingene akwiye kwitwara marge nyene ibibazo bihari ibikomere usaba aba yaragize mu buzima binabaye ngombwa twivuze hari ibikomere bisaba ko tuja kwegera ababishoboye bakadufasha kwega ega mu Burundi nuko ico kintu ko twivuze barahari mugabo hari abatavyemera ni kubera ko tubifata nk'urusaku bwa tijeni nagenda baramvuga kandi ngisohoka hajya azoba yaterefanye abantu bose abibabwira ikindi kibazo tugira nuko umenga nk'ubu umenga Burundi ni buto umenga abantu bose barazinanye bwati nkaja kwanaka kwe inkuru yo kwirigara bukeye azoba ari jewe ariko siko bimeze kujya tugenda kwa muganga pardon ku bandi baganga bose tukababwira aho tugwaye bakaduha umuti bakatuvura bakadutuma ama examen kandi ntibace baja kubivuga n'abapsikologe niko bimeze kurya ugenda ku mwavo kufise ikibazo ugomba ko gufasha mukaja kuburana no kugira iki hari aho turabisangana no ku makazi yose ngo nakangwa tutaniye ikibazo nanaga nabo nyene ni kurya tuvyakire mu mutwe hari igihe nyene usanga bikenewe yuko umuntu afashwa kugira ngo urumva ashobore kandi si kuneza yawe wenyene ni kuneza yabawe yana famille wewe bwa mbere n'abana bawe n'abuzukuru bawe n'abandi bose bazogukomoka ko urumva n'igihugu cose kizotebana complete ngaho nibaza yuko igikomere ubusanzwe ufise iyo ugisohoye kiragabanuka papo kuguma ucigungira ko wewe abizo rero umupsikologa bari umuntu yavyigiye amenya ati ndabijeka muri we iyi ndabitwara uko mu gihe rero uyuguruye ukagisora kabisa wala agapwa kana ego ntitwumva umenga turi obje ko bitransmettre natwe abana bacu ngo tubahe umururazi dufise muri twebwe hanyuma nabo baze bawutware mu ngo iwabo kuko ndumva umenga duhereye kuvyo nko kuri generation ngere ya gatanu inyuma cufata ivyo bikomere byose baba bagiye baradugana kuko mu rugo ntihaburuta nyene utuntu ntihabura utuntu ngo bavuga ngo izibana zidakomana ngo ntazibana zidakomana amahembe hanyuma mu migenzo y'abarundi canke mu muco w'abarundi n'abantu babika kirazira kuvugira hejuru bagunga ijambo nyene kugumya ibanga hanyuma urumva barabibitse bagenda barabihanahana ko buryo umuntu atanga ico afise pe utanga ico ufise bagiye barahanahana rero ubu unye natwe turashikiriweho dufise nyemerazi y'amarera zitagira uko angana ubu unye usanga je nibaza ko ari naho biva gituma ingo zisambuka n'ingoga kubera yuko byaramaze kuba byinshi ku buryo umuntu afyonze gutya gusa bica bipasuka yego kweri kibi kibombe kinini ubera n'urugurukute uruhiye ku buryo ugize ukugusa rimwe bica bipasuka hama nyene urumva ugaca usanga turiko tubandanije mu myaka nk'ijana na mariage ziba zigihari zizohagarara kubu deja hari abantu bavuga ati je nta mariage nshaka muri ivyo bibazo mbega twifotoze ejo tuzoso yego kandi umengana ahantu mu bibazo pourtant hariho ingo nziza nuko gusa ikirahuri kirimwo amata uhagakorokeramwo akantu kagacafu
amata yose aca yononekara. Ingo nziza ziracahari, ingo ziryoshe ziriho. Mugabo urumva ama information dufise n'ivyo kumburengera dukunze kubona canke bivugwa ni ibintu bibi gusa. Toranka ama ego kwera ama negativite gusa. Turasabye ahubwo abantu mufise amatemanya cyane kuri muyavuge kugira nyene. Tukube dukorera kuri bya bintu bibi nyene dusanga. Ega nivyo bisohoka cyane, nivyo twumva cyane. Nivyo bigira ama scandal kenshi noneho gabo nyene ugasanga abantu. Ega none uramaze kubona yuko niyo dufata nko muri group WhatsApp utanzemwo inkuru nziza. Dutima gusa biherera we tanga ikintu kibazo baragipartager avuga ati habaye umuntu atangita no kiba kikugarutse kunda kaza nakego kwera rero urumva nti ibikomere twaronse twige kubyivuza kubikorerako kugira ngo duhagarike kubiha abana bacu amageneration uko agenda kurikirana uko nyene biratinda bikaba byinshi. Hama ikindi nuko nukuri tugabanye gutanga ama information mabi. Hariho abantu bagenda mu ngo bamaze batwaye ibintu bibi byuko bitazokunda kandi urumva kubera ko abazi ko bitazokunda ntibizokunda nyene. Ntunagerageza basi no gukosora urumva hakiba kantu ka mbere ucu uyifefera kuri bya bindi wajufise mu ngibi biratanguye kudakunda rero aha biragiye reka bedarondera porte de son. Nibaza yuko jewe ngene nabibona nibaza yuko umuntu yogenda mu rugo nyene agiye kubaka hari ama challenge mashasha hari ibintu bishasha uzohura nabyo faut savoir comment gérer ça avec partenaire wawe nukorere d'abord ku ma experience uba warumvise canke wabayemo canke wabonye oya muyagere gushasha nkuko abashikiye nka mwebwe muri bashasha muri babiri nta numwe musa nta wundi wewe nta wundi we bigeze kubana ni mwebwe babiri gusa muri umva bashasha nyene abantu babiri bashasha ego rero muco binore nibaza yuko amajambo menshi na ugize kirawi tuvuze amajambo menshi mugabo nukuri mudufashe turonka amatemwanyaje meza y'ibintu byiza inkuru nziza tuve mu bintu bibi by'iminsi yose ntitwame tubona ama divorce gusa twumve basi yuko hari n'abamaze kuronka abana babiri eko abantu bariko baratera imbere je nguma mbona abantu batera imbere kubera ko ayo matemwanyaje tutayaronka twame turonka ibintu bibi gusa turabona abantu bariko barubaka abantu bariko baragrowinga none ugasanga ibintu bisa neza umuntu ejo yarafise akamodoka gato aho maduga ayo matemwanyaje nayo tubona nayo twumva gusa yo tuguma twumva ni nakana nakababa urumva nakana urumva mabukwe data bukwe berser canke mukazana yasaze nitukicumba ngo umugabo yahaga kadongo urumva umugore ngo kameze uku babigire nyene big ubiherera muri bo ntitumenya ntana urumva gusa bagwanye bagwanye fasta mu gatondo byuka ubona ama notification ngo nakabara bakutaniye barabara rezami muduherero amatemanya nukuri je numva shaka kumva ama information meza twumve ajya ivyo bintu twamaze kubishira mu mutwe yuko ingo z'ubu zimara umwanya rumera bihave uza wumva we abantu bamaranye twamongwe ngo kwashangwa mede baravye kwere goreka tubongere ukundi kumwe ngoreka tubaho ukundi kumuraba donc urumva twamaze kononekara mu mitwe ariko abavyeyi mudufashe natwe twifashe dufashanye nk'abagenzi duhagarike kuguma dutanga inkuru zitarizo zitaryoshe mbi dutange nziza twitege ibintu byiza hama ubuzima nyene tubone neza uko nibaza yuko nta muntu yipfuza gushaka ku kintu kibi none kweke tuguma tubona ibintu bibi umwanya wose kandi a force rero yo kuvyiyumvira no kuvyifokalizako biratinda bikatubako twabona yuko nyene ubwo buzima ari ubwo nyene twabona yuko ubunye mariage umujene agize mariage itazomana imyaka 3 urumva kandi acagenda mu rugo iyihaye ati je mu myaka 2 ndazi nzoba twamaze kuva reka mpambane ndabe ngene bizogenda muri imyaka 2 ugasanga mbere kararondera na plan B ego na none si ama plan B batubwira abagenzi kuwa mbere uheze urumva uvuga ati je none uyu muntu ndabona imyaka mu myaka 3 birashobora kuba byasereka mbe ndategura rero uwundi n'ibyanka nzobe ngiye ni hatari muduherero ama information meza cyane twumve inkuru nziza twumve amatemwanyaje meza uwumva ashobora kuduha temwanyaje tukazo
tukazomuhamagara hano akaducishirizamwo canke akatubwira nukuri atubwire atwandikire haba muri commentaire haba kuri Instagram canke kuri numero ya Jimbere iriko ku ma platforme yose mutubwire nukuri turumva dushaka kumenya inkuru nziza tuzipartage abandi bareme mu mitima bakire kandi burya kumva inkuru nziza birakiza cyane ko naho buri mu kibazo uravuga ati nanje birashobora guhinduka yego cyane bon nuko rero umugoroba mwiza turiteze ama positive témoignage ibintu byiza kabisa turabyiteze cyane muco w'intore tubabwire ko tunabapenda sana tena sana bye bye